я цхьа хӀума дан дезаш цунна тӀедоьжна хиллехь, тӀаккха иза обязать вар боху маьӀна хуьлу цуьнан. Дела обязать вар цхьа хӀума дац. КӀадделлий шу? ويدخل تحت قولك المفتقر إليه كل ما عداه. Сипаташ, хьажахьа цо хьалоцуш долу сипаташ. Доллу хӀума оцу Деле хьашт ду хьуна. ХӀинца вай хьалхох дийцинарг хӀун дара? Дела цхьана хӀумане хьашт вац хьуна бохучу хьалаьцна долу сипаташ дийцира вай. ХӀинца доллу хӀума оцу Деле хьашт ду хьуна бохуш долчо хьалоцуш долу сипат. وجوب الوحدانية له تعالى. Дела цхьаъ хилар. И сипат. إذ لو كان له تعالى شريك في ألوهيته. Нагахь санна оцу Делаца накъост хиллехьара, لما افتقر إليه شيء. Цуьнга хьашт хир ма вацара цхьа а. ХӀунда аьлча, тӀаккха оцу Делаца накъост валахьара, тӀаккха хьоьга хьашт хиларца оцунга хьашт хуьлуш, оцунга хьашт хуьлуш, оцунга хьашт хуьлуш, и хьашт хиларш декъа ма деллехь, тӀаккха и хьоьга хьашт ма вац, и цунга хьашт хила а хила тарло, оцунга хьашт хила а тарло, тӀаккха долу хӀума оцу Деле хьашт ду бохуш долчо и Дела цхьаъ хилар тӀенисво. ويدخل فيه, иштта долу хӀума оцу Деле хьашт ду бохуш долчунна, оцу дашна кӀел доьду хьуна сипаташ, оцу сипаташ хьалоцу хьуна оцу дашо. اتصافه تعالى, и Делан сипат, بالقدرة, Делан ницкъ болуш хилар, والإرادة, Делан лаам хилар, والعلم, Дела хууш хилар, والحياة, Дела дийна хилар. Хьалоцу хьуна, долу хӀума оцу Деле хьашт ду-кх бохуш долчу дашо. И сипаташ хьалоцу хьуна. ХӀунда? إذ لو لم يتصف تعالى بهذه الصفات, нагахь санна окху сипаташца оцу Дела, иштта хӀара сипаташ оцу Дела ца хиллехьара, لما افتقر إليه شيء, цуьнга хьашт хир ма дацара цхьа а хӀума. ХӀунда? إذ العاجز, ницкъ ца кхочуш верг, أو المكره, я шен ницкъ бинарг, заставить винарг, أو الجاهل, я ца хууш верг, أو الميت, я велларг, لا يفتقر إليه شيء, цуьнга хьашт ма ца хуьлу цхьа а хӀума. ХӀума далур доцучуьнга хӀума де олий цхьаммо, цуьнга хьашт хуьлий цхьа а? Ца хуьлу. ХӀума ца хууш волчуьнга хьашт хуьлий цхьа а? Ца хуьлу. Цундела Делан ницкъ хилар, Делан лаам хилар, Дела хууш хилар, Дела дийна хилар. И сипаташ хьалоцу хьуна. Дела, тӀаккха цхьана а хӀумане хьашт вац, долу хӀума Деле хьашт ду бохуш долчу оцу дашо хьалоцу хьуна и сипаташ. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Я وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم аьлча, оцу дашо хӀун лоцу хьан, Мухьаммад Делан элча ву, Ӏалайхиссалам, аьлча дашо хӀун лоцу хьан Ӏакъидат Ӏилмангахь? فيدخل فيه الإيمان بسائر الرسل عليهم الصلاة والسلام. Мел волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга ахь ийман диллар, тӀаккха цу юкъа догӀу хьуна. وما يجب لهم من الكمالات. Цаьргахь мел хила долуш долу, камил долуш долчу хӀуманах, Ӏакъидатехь камил долуш долу хӀуманах хьо тешар цу юкъа догӀу хьуна. И хӀун дара? Бакълер, тешаме хилар, дӀакхачдар элчанара. وما يستحيل في حقهم من النقائص. Ткъа церан хьокъехь хила йиш йоцуш долу хӀума элчанчий. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Делан элча ву-кх ахь аьлча, цо хьалоцуш долу маьӀнаш ду уьш. Оцу Делан элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хин а мел болуш болчу пайхамарш хьокъехь хила йиш йоцуш долу хӀума. Хила йиш йоцуш долу хӀуманах тешар бохург ду хьуна аьлча, и хила йиш яц аьлла, иштта теша везаш ву хьо цунах. И хила йиш яц аьлла хьо тешар. ХӀун дара иза? كالكذب, харцлер, والخيانة, ямартло, والكتمان, дӀаала дезаш долу дӀахьулдар. Пайхамаршна тӀехь дийца йиш яц иштта хӀума. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьа а пайхамар харцдина вац, цхьа а пайхамар къа дина вац, цхьа а пайхамар ямартло йина вац, цхьа а пайхамар дӀаала дезаш долу дӀа ца олуш дӀахьулдина вац. وما يجوز عليهم, царна тӀехь ала мегаш дерг. ХӀун дара иза? من الأعراض البشرية, дегӀехь гучудолуш долу хӀуманаш. И хӀун дара? التي لا تؤدي إلى نقص في مراتبهم العالية. ТӀаккха церан лекха долуш долу даржехь уьш эша а ца беш, уьш эша а ца беш долу хӀумаш дара уьш. И хӀун дара? كالمرض, цамгар яра иза, масала. ТӀаккха наб кхетар дара иза, масала. Вицвалар дара иза, масала. И санна долу хӀуманаш церан даржа лахдоккхуш хӀуманаш дац. Уьш эццехь а Дала ларбина бу. Масала, цомгуш хиллехь а, Далла гергахь дан ца дезарг цара дийр дац, наб кхеттехь а, дегнаш церан наб кхетта дац, вицвеллехь а, къа долуш долу хӀума цара дийр дац. Нагахь санна хьо Делан элча бакъвеш валахь, боху, فإذا آمنت به عليه الصلاة والسلام, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо и бакъвеш, цунах тешаш валахь, محمد رسول الله ахь аьллехь, وأشهد أن محمدا رسول الله ахь аьллехь, وصدقته ахь и бакъ а винехь, فيما جاء به, и шеца веана долуш долчу хӀуманах, فكأنك آمنت بجميع الأنبياء, хьо волчунах тера ву-кх берриг пайхамаршна ийман диллина. Оцу юкъе хӀун доьду? الإيمان بالكتب السماوية, стигалара мел доьссина долуш долу жайнех хьо тешар, وبالملائكة, малайкех хьо тешар, وبالبعث, къематдийнах хьо тешар, والحشر, хьалагӀатторах хьо тешар, шадерг цу юкъе доьду хьуна, хӀунда аьлча и элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам, шена дезачу хӀуманах вист ца хилла волу, и боху хӀун ду? وما ينطق عن الهوى, аьлла-кх Дала Къуръан чохь. Бакъдерг бен аьлла дац хьуна шен элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакъдерг бен цунна багара арадаьлла дац хьуна. Элчан багара. Цундела أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлча, Делан сипаташ дерриг а цо хьалоцу хьуна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах тешарехь, пайхамарш, Ӏалайхиссалату вассалам, церан даржехь, царах тешаш дезаш, цаьргахь иштта хила деза аьлла долуш долу хӀума, цаьргахь хила мегар дац, цаьргахь хила йиш яц аьлла долуш долу хӀума, цаьргахь хила тарло аьлла долуш долу хӀума, малайкех тешар, къематдийнах тешар, массо а пайхамарах, элчанех тешар, стигалара мел доьссина долуш долчу кутубашха, жайнашха хьо тешар, шадерг цо хьалоцу محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ма аьлларх. И ду-кх.